mangi. Maka dia matu mak mungi mak siya imangi nak kuli-kuli bacaan. Iya mi ko masampaja cedit diki mendalami. Tausahakan inda tanikmati sampajangi. Nabitta tu nampar sahabae na saba angka sahaba ukuma nang imasigi na tuwa na taro sampajan na najama. Sampaja sunnah na yolo na loro uki masigi sampaja sunnah na monri na loro kuti masigi yolo na sara kuti masigi yang parang ko nabitta. Maka ni nabitta la taj'al buyutakum maqabir. Aja mo pancajiki buruk lo ni bolam. Unriti mas sampaja. Jadi di engkai hadere okoe. Iro sampaja sunnah imon rinesai. Aja nanok ko masigi tajama. Taparewa ilaw bolata. Iya masigi mak baraka ni. Bolata mi mabela pole baraka Tonrui masampajan ng kabaraka na. Tonrui mangaji. Iya masigi on romak baraka na. Iya. Tapi bolata disang. Iya. Supaya matanang iyon roy. Manyamang iyon roy. Ito menre boleh mamatin roy. Cinampak mitoliw na to matinro. Namakay ka bola iyon roy. Liw tulilala mi matan na. Di na mi matinro matan. Beli bola na tulil nasasay. Nasa kami manggiya. No naalalo. Nulay siya kalapak-lakal na. Tau malasa memang. Iya. Tonri masampaja. Apa iya tu malaika jojo pedangnya magampat tiris sa komelo kimis sang yang ka malaika. Na magampat deni rita irasaimi meki karasai malaika. Kaya kabat tu namanya ka malaika. Iya na magampang matinro matay. Pitung ka malaika tu. Manas dingin deteksi titian gare. Kaya kabat tu masih matinro mangaji. Ngaji ni gare napay talulam patulis garu-garu to lima kwa ni matan. Nasabak magay para malaikat itu berdatangan ketika kita membaca Al-Quran. Yang kedua kaya betul na to magambaca karudu. Nareko to masikiri. Mandarimo maka madak bacane bilang-bilang tak din na bawangi. Siaga ni ronda layite si. Kenapa? Karena itu resonansi malaikat. Kemudian yang ketiga kaya betul ya kujumai. Ina iya na melo na menre pakatoba kumimbara tamamanan itu malaikat rahmat ya kutilala masigi. Ina makaret jing itaha tu cakarudu. Iya makaret jing karena itu resonansi malaikat. Nama gampang ipa makare. Iya nama gampang mapapang iya tu ampe makana bita. Aja nama lampe katobamu masesay tawe. Aga sesay tanaya ro pakatoba sesay iya ro cakarudu na sila da tahangi. Iya, yan na ito nakalala. Di makanya iya ito pakatobay ko malampi sampajan. Na iya katobana. Iya, iya ko ito makatoba pito naman ne. Napa niya ko ito makatoba na macala mo rupay makatoba. Bato ka na isang macala rupay. Maraja sa day ng kanano. Ya ayo lagi naman utakullah. Hakatukati wala tamutun na. De na tinro tau. Tau patinro mi. Mami ko matinro. Iyo mo kumakada. Ya ayo lagi naman utakullah. Matinro. Iya. Makanya Nabi itu khutbah suaranya lantang. Sabak makiro, yan ada ini pakwaro ay matinro itawe, nasabak seluruh malaikat rahmat itu masuk. Kaya kawat to si, untuk magapa matinro, iya ko subuhi, karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu. Dua kelompok, jadi iya na subuh, iya na ngaji, tako masige takana jolo matinro-tinro cinampa, elepi itu tapi sadik, masyapi, magay nasabak resonansi malaikat. Iya, kaya gawat to nama ano, ya ko macarami tahu, wira ipagay perang. Iya, tuli makwa ni titi ni tuli galulu mate tuli cakarudu moy. Tanya maka aja tak kali belisi deh resonansi malaikat. Kemudian iya ko ramalangi, apa may ka malaikat tu gampa pamatinro. Na pura man resubo na liu-liu ay tate serapi noto. Iya na pura man resubo bura si loro matinro si makramanang kamana makwanya mamatay matinro karena memang resonansi malaikat. Makanya maka dito pandritay pahikmay. Iya komelo ko deteksi malam Lailatul Qadar. Iya nanapay mga ribi mo cakaru dulada itu tanda itu. Iya. Itu bisa dideteksi itu. Iya, jadi itu resonansi malaikat.
magi pakandangnya ku balo rondangnya letu subuh dia cakar rudu. Lagi kira-kira makurang malaikatna. Dia sifat telu sifat terepa deh. Dia cakar rudu. Sanalau mapengajian ngawin apa si tengah jam acara mustase si selini menre utuna. Itu. Jadi makira betul kan, itulah resonansi malaikat. Makanya ulama kita dari dulu makanya iya nang kabola monroi ina dena melo matinro matamu mega tu setan. Iya mega setan. Pakanja-kanja kiwi asam pajak ko asikiri ko tu angaji ko itu magai supaya made setan. Pa itu setan cau mato tu. Ya mi kona cauki, yana tu ampai ko tama boleh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napi baca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Supaya ya malaikat ibire seleng ya aku makalaki assalamualaikum itu untuk tahu tuh orang-orang yang ada dalam rumah. Ya ko makalani assalamu alaina alaitana tu ibire seleng napa makalaki wa ala ibadillahi sholihin seluruh malaikat rahmat yang ada di situ. Jadi taluti beresalangi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa boleh assalamu alaina idi tamai wa ala ibadillahi sholihin para malaikat-malaikat yang ada di dalam rumah. Iya, napai baca kulullahu ketelu supaya malumu idale ku tu boleh. Aja moto ku tetep pintu maka kulullahu Allah samad orang jadi makanya matu bali bola ta ganana baca bali bola malampela dan udah minta mambolana. Iya, itu ibaca. Cuma kami memang anjuran Nabi tak itu tu ijandele pintu na rekomelo ilabu matan nasoy aja na tama jinge pa batun na masu ni angka makada bacanya ya kursi kato makada menyebut nama Allah apa ya ko patapulo jandela taname ki baca ya kursi dia na selesai na sah itu yo poko mak bismillah bawa min itu tu menyebut nama Allah pa mereka upo ya mereka urampeng ya na sabak kehati-hatian to paye di bolata yale ripa nah to yale magampang padahal nang ka dipikirkan resikona to makibua kamera itari WC ilalang jadi pa si boleh setan si kamera begitu ka kamera onrona setan ni Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is itu ibuka ipintun na kamera mandiro WC we na ibaca ya rona takok masuk setange lokin reloki kamera maka kanja onron iya takok itu tu inale rewa aku ni kamera monro iya ko tak buka IWC we maloli sunil WC we kamera onro jing iya na tu ampai mega tau mako kana kanala sama kalilya apa si boleh setange ale na tau makibo dengan onron nama-nama kare cede iyo putu biasa kamanya mengapa bolaju maka bela WC ni mondri angka bela dena ganggu mana yang mako kwai di na tar ipasi bola ni jena tu ampai makada ya kongka wese ku ilala kamarata akibuar rangi dua palaca akibuar rangi palaca saliwang akibuar ti palaca lalang jadi na tasu tatutu aja na tak buka supaya jin itu tidak berbolak-balik ke kamar iya apa angkat tu tau pandrita hukumi makada ya na tak buka pintu na WC mu mancaji WC mana ya tu kamaramu tu pekko ni kome ko masampajang ukur ilalang magani. Ini pertimbangannya Pak. Tapi dia tu suruh kirewa mak bongkar WC ya. Rewa kamasi kia podangi laki ta hunui bongkar ya tu aja deh tu. Ya na robawang antisipasi na makada. Tatutu ni bawa ko to masu ni lacak boleh saliwang. Ta mapi napai buka makoro. Iya, karena kemudian tonroi ini masam pajak kamarak ta tonroi ini mengaji supaya nonroi barakah aja na Pak ya tu boleh tu dia tu gagal onroi masam paja tu dia nanti jisak dia ke surimonri ya tu ampai ko to pura masam paja perlu na tolete cek dek bergeser ki cek dek supaya manca jisak bibi ma to ke surimonri aja na cek dek bisa biki kanjak ko mega napa ni ka tu had desa na maka semua tempat yang pernah kita tempati sujud itu akan menangis kelak ketika kita meninggal mandalari terima reni itu ke ulun po Allah taala nasabak dia ni onroi makasih iya tu ampai masigi barakah lupu tu ampai makada loki mambere jama supaya megay lolongan apalah no apa iya je umuru eka dia nama lampe
Idito na may gadosata, idito na cede, malata, idito na umrut, tamapay, cede, Muhammad. Arugya nga pa to. Ni jawere naman away, bihe. Masampayang hindi maman na magosip si tangajang. Makakita na may kabangkaro na. Depi gagi rumama hape, wikalite-lite, rumaser ya kay kumay. Kamana setan. Tomelo na mga jimagya ng kay klamakun re, masulara po cho, masapeda menre, manasa korang ibuka. Ito jere, tantangan na makukuha gamay. Jadi di mitunon roy, pakanjaki he. Napa ni maca kito pak bu. Aja ta maca mi masa padalle. Pamega tu tau maca masa padalle, tapi dia na maca tu. Kegiasan napa si pulu mi dalle na napa na salai. Na iya ko makukuha pak na de na di pas dia gangele ta amal man rasaki. Iya ko anak emiran nuang. Tamah kada bawa to mata riolo. Wija murad nuang buta ciwali ko. Tauleng murad nuang buta rapa ko. Idi na utane ko akasyaga lo tasyare to mate talala na sitaw. Akasyaga lo masyara kubur lo na sitaw bu. Kedua, ya minagan na katalu ko pure mapaboti nga pamelo masyara kubur botin paru. Ni gere. Idi lagi tu mapahang agama akatalu mi lo masyara kubur kami na matanda sitaw. Maga pa wija tadi na mapahang agama. Tuki lagi nama dari nalupai itilaw jupanda makule ya mina talipo ko capu idi na. Magani tu mobi egan nagagi pasipulu melo ki mitangka angka gagi cine de ni andre angkai pak balu dorian itu macina dorian aku tanana sa 100 sabuna so iso di paga padahal si di juta di na perikantong denan limi nataga nasala to memalianu mali ni galu mali ni dar mali ni ulawang na pasipulong ni sisan na mate sa puripala. Aja ta maca mi masa padale ya, maca kitu. Tabawangi tabaway sebelum loki okor. Na sabaon ralepa mitulino makanya nabita dunia masaratul akhir ya tulino asap-asaparan ni akhir. Jadi aja ni salay okolino he. Papalay di makala. Ya tu pak dara eko macay deno ko dara na nataro tanat-tanan na ko nadupay parewa ilaw bolamu makotito di parewa ilaw surimun risesa. Aja tataruman ng okolino pa. Ya kinetis sang imaga siya na nalupay kita ko tomate na dega to tajampag. Dega pa. Namo di ustas. Ya binakalate ustas ko tu ya na mate na salasay. Idi bayne makoto aja tak pasipulu ngulawag ang kasiku mangkamani macalamat hijiran. Pama dante letu ko kamana mon risaliban. Na itu pariasan makun re makalicubu mana? Anti-anti makalicubu. Poto makalicubu. Rante makalicubu makoko isaliwan manang ni. Tadi gare. Rante ni saliwan na nabajujunan non roy. Napa bo makulwalo ko. Kamana no kolatu ang kasiku na on roto na. Tapi dito na ko taro-taro te donge de. Aja na tapasilapo ibo kolino. Takiri-kiri nga ila sorimon risesa. Masa di ko mati, banimon rime tu malay. Ken rilo de na bay nila kay ta ko mati. Tuki lagi melo makbay ne palay ko mati. Law palampura meman ni. Namu ini makun re makoto. Aja na mati lah kay tatarimo tu. Pati to gani bapak ni. Ganda si ulan na pendek na ko Facebook sudah 1 bulan yang lalu bapaknya meninggalkan. Yan ang kanaduda makomeng sabar say nasa makasih. Anyo. Yare. Dega pak cinampan na lupay kita jabatannya dia gaga, dia gangka na. Iya ko mati eswe dia gaga tau melo taruh gangka 2 penni. Dia gaga. Paling asiwan ni makadalam nakabongi ki. Setelah itu semua akan orang melupakan. Mungkin menangis hari itu tapi besoknya tidak. Wijat ta ita jallau pasyarai de. Yanatannya hidi macatu man rasaki. Ya ko sampajangi renung asyaga kana sampajangi jamo palingan sekian ribu rakaat. Dia na mungkin tatambah ko mati, tapi ya ko pasidaka masigita. Sinin na sumbangat tatama ko masigi. Dia na paja ilolonga gangka kama lino. Iyan itu mananunga.
Makanya tu mati dia tu gaga melo na pigaw ko rewa so ngadi na massedekah. Dia nak kala kalau umrah, dia nak kala haji. Magai na sebab pahala yang tidak pernah berhenti sampai yaumil kiamah itu cuma sedekah. Massedekah itu apa ya nak ke gunamu itu tatai jalan. Nena mungkin itu sampai ko masumbang aja nasi masigi tonri masumbang asumbaki ko sumbatoki ko sumbatoki ko sumbatoki apa ya nama rutungi yang kamu patatajang ko ko na rutungi tayolo kamu pa korci ditajang aja nasi rupa mi ya tiap pai ko kata me bangun masigi na me gaung masigi karaja nung bangun masigi ya benar mo pa dicengi pa jadi cengi to ni rohe ali to ni nung pa dicengi ro supaya megai onron na palam itu mula lu me mabangun na iya ko yemi tu masigi mo ako na rutun ni tede na katawamu. Ya opo kumutala imaga man ade gaga mon ri makaran no koro itu pas sedekah itu kanjana. Iya ko puasa imi ko jamai ya nalaba ni to sukuru mo ko tarimai. Pa iya ya kama to manre andre harap pa makade nabi tani giding to manre andre harap patapulo sona patapulo ni tolak pa dongan lantuk balu salat wa 42 yauman mania iya na law galungen nite talo iti na parewe law bolana na dadda ibaine na panabukang de gagal letu Allah patay de diterima na 30 meter sona tema puasa na patapulo rosona de diterima magani iya mapatika kaya di itu nah dia nama gampang pak ya nanti sampai kong kata melo mangumrah tu lu perhatikan tanya aja pokok na pares saya tahu tuli kopor nami magani kopor magani melo ibokong aja nah iya tu nama kai gandreh koro makai ka waju balu iya rojo mu pares sa dito gaga tahu mewa si salah pak makin nabi talaya hilulil muslimin ajah jurahahu pak salah yalin ya naliwang italong asode mu sewa dan nabi ta masakar ko law kama ko syare nabi ta makala de utarima ko nasabaan ka si kampo mu de mu sewa na pura manatal naliwan na rotalong asa magani jadi di melelo mangumrah lo ki jolo sapai roto purete wasi salah ta sia dampak pura mana pinapaki joka iya kong katoi lo ni makalabbaik Allahumma labbaik nak lapang Allah taala la labbaik kalak deka muli kolok komai magan nanti kaki iyo po ko mapaci mana ni andre mapaci pakai mapaci waramparai sakaki ay joka ni iya na tu tau magampat tarikol lawyok yolo na baitullah nasaba siruntu iruh na si bawa bapakna ababar ruh niga nurna nabitta yana tu ampai ko to masampaja na tako angkan tu nasi sumpungia tu tapamiti wai mata itu angka tu lang ka to masampaja to melo terri na jeje terri ya jadi titi de na terri na de na siruntu ya to ko siruntu inanapay mabuak kata bere masime maninyawana nasaba siruntu iruwe si bawa bapakna jadi katunang katumas sampayan na to terri ya ko terri ki aja ta masija roko ya ko ki roko na pole yaro tapi tawi roko oh baca makoli-kolin subhana rabbiyal azim wa bihamdi nikmati itu karena tangisan seperti itu dirindukan oleh para malaikat dan Allah ya ko pura ya rota sapururang ko watakale tatilaw barakana de nagisay api naraka ya to tu barakan itu tapi deni atung ka tu mako manibate tu matu ko masampaja ni melo ni pade denul Allahu akbar dena na pada tak deni nasaba dena tak buka ya toh ko tak buka ada waktunya itu dibukakan angka biasa ko togi sampaja sunnah ko togi sampaja perlu mandari to makomode to nya sadiga de to ga ngera de to ka tepa masih bawa nyawe siruntu ya tu tak buka. Itu yang disebut dengan sir rahasia itu. Nikmat yang begitu-begitu Pak. Dia nambah biasanya 20 30 sampai jatuh mau Pak kong kecicang. Tapi ya kau tahu makan jak betun gampang. Napai mak buah ketak bere si sumpu memen nih. Wah emak itu. Pak ya kau makan jak mi andrewe, makan jak jenne, makan jak pakaian ni. Padahal itu pakaian kita pakai masam pajak. Aja je na sambarang. Ya kau pak bere cale aja na jolo. Iya, pak biring-biring pak kanjak-kanjak iro lipa sapa-sapa ya rumah kada mau pacito ngangi. Iya kau polek bale aja nah.
mabaluka maki to makala silitere na denagan na silitere sarona na yaro yaliab bakyang itatta itu haram nasaba haram ligay riha asan na makin nabi tenang kata malipakya 10 dirham na liangin na sira dirham dihalala tapi ang kasi di dirham diharang na napaki masampajang itu pakyang makin nabi tadini tari masampajang dina kana nabi tadina sama kalami dini tarima asa sampajang tapi dini tarima matika tapi to mau pa na tukong kasampajang ulay pabetuh yan na to ampay awa pasapasangan iyero sampaya suna duha idon rakangi pamulawat tu aja ta salayero sampaya pamasa ya tu manasahat desa na nabita dari Anas bin Malik had desa marpu to pa desangi marpu disandarkan langsung ka nabi dena ko sahabat makin nabita na nigi tau masampaya suna duhari pamulawat tu na bacai